Ekero benki ya mwanchi umurigereri bwegetaseni kia Ndizi TV ekero bonongwege na ritkoria uria beire ritoere kegima na nene kwa beire go kwegokia aso kubwatie meroberi yonsi egetaseni kia Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii nigorire ritkoria Jumanne tariki 24 chomutinyi 10 umwaka no wechi 2023 na manga genderete gokorekana imeyense ya Kenya anene kero twabere to kubwatirana n'abasaki baito erio go kwariganiria asenchera ere yobwekanu ngo kwariganiria nkomanye goika omoiro korenda ritanganike gimatigaturanyore gatiari ngwariganiretie asenchera ere yobwenye In solidarity, therefore, we advise that this bill is ill-advised, malicious, lacks morals, and dangerous to the church, and therefore must be opposed and rejected and not to be allowed to see the light of today. Abarai bech kanisa ikaunti ya Kisii wesokia kwa mererio kona chwe bango wech kanisa chinga kicheme sangerekano. Nyinyi ndugu zangu wa bodaboda, lazima tukue pia na nidhamu. Kwa hivyo mimi nawaomba kiroho sasa mkue mfano mzuri. Umugavana Simbarat kobori abarunde bech pigipigi gotwara maskani na boigo kobe kiorokererie kia. Application yeyu tenyale tikoiwekana intubune petitioner ntwatebanga application yeyu etuguterwale esengencho oyo yebegete gwangere goikerane koti unetakeire ekina kiorobebe gatie county ya Nyamira na Kisii gotakorekana ritkoria rero magega yoyo begete kinekyo gotaikirana bosi bwekegambiro. Mwanchi umurigereri ya mnaenda mangi ngo kwariganiria ryo ngumanya senchera ere yobwekirano ekera ngo kwenyera buna sensemo ya Facebook na bagatonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube batonyora wetera Ndizi TV News erio togendere gusanga nabo igo kwemanya manke urio kwene kia chipicha nerio gichi yawe kira senchera yo yabene nigakoro kwa Petra Mukeira Joshua Auta nere tukubwatirana asensemo imenyererio na inchereteriane Everline Osero ngo kwariganto ya chaka sobwekirano korwa se county ya Nyamira awase kina kubwatika na noro bebe ase county ya Nyamira na boye county ya Kisii na sensemo ya keroka yetagendera ase kigambiro kinene kia Nyamira neye magega yoyo begete o goseyo yobegete ogosaba elio kogania omunachie bina ase kigambire kyo gotana cha kigambire kyo ataba kagwikirana ase boyo yabeire entunda ya gatatu nonyana bonigo mu wakili oye abaga kurwo kobore ucyase kigambiro gotuguterare ekinekyo akubwatikana no gotekirana kwayo muri kyo rwase county ya Nyamira job manki no roboti urwaso wime ikina igoro beberwa keroka gatie county Nyamira na Kisii ekiya kagere kogendera gotegererwa imeke gambero giechindemero kya Nyamira uzwo monachi ebina umosike Justice Mugo Kamau nigo getakorekana lichukolia rero Eyemo ya Christopher Barare uyobegete amasabo yo kumugania omonachi ebina kama umugo asekelia Christopher Barare atebeseta bwati obwegenwa buna omonachi ebina uyo nachikona cha ekina ekyo achabwati bwancherelia gochiase ensemo Eyemo oyo kobeke application yago tebanga tabwati imaninga oyo na ejaje yokotegerere kineke na keruli buya. These are the links I wanted him to confirm in court. Now he has refused to come. I believe if he at all he exists, then it's because if at all he exists, he knows that we have been advised. Estas maeche omwakiri boyo begete kinekyo aseke gambero nyambega gisesa nigatebire ensemo yabo nigo baganeti amasaba Christopher Barare atuguterwe are asenge njitarabaga wikirana bosi bweke gambero ekyo chintunda isato obere gagotebi gwache chintunda lero ne ntunda ya gatatu atakeire gochicha na inde tacheti igo application yeyu tenyale tikoiwekana intubune petitioner ntwatebanga application yeyu etuguterwale esengencho oyo yebegete gwangere goikerane koti unetakeire
wono nigo munachi ebina mugo kamau arachikorwa okonacha igoro ya masabo ayo chitariki 31 omuchienyi oyo. Application for the Kisii of we can even deliver it on that first. Yes. Mojaji gatebanga chitariki 30 na Eyemo muchienyi oyo gocha kurware ruling igoro ya application ya ginko reporter ya Ndizi TV kurwase County Nyamira Job Maangi. Miamono murikeito Job Maangi asoroboti oroikiranu korwase county ya Nyamira. Tugotikana nayo ni gotogocha se county ya Kisii awasomu governor we county ya Kisii Paul Simbarati abere kago chakia ekiombe kyabana bodaboda ase municipality ya Kisii gose Kisii Municipality Bodaboda Organization unenchira yamo yogo konya abarundia bechi pigipigi kogacha chibesa cyabo nabo yogokonyora amakabesa ayo arabakonye aso kwegendereria ase obonjurire bwabo ukona chinga kiecho aratinigabaga kuru kuborigo cyase abana bodaboda bonsi kwene kyabuna ngo twara bare amaskani nabo igoko ba ekyorokererekia na mono kwene kya obotoereru ase county ya Kisii murike itonde mo Steven nekirana sayo na gotwarganira roboti rwa senchera yobikirano. Asegeti kia Gusii Stadium nigo chiribu cha watani ba boda boda kurwasa chi stage ya 51 na isano na ibire chira ase municipality ya Kisii vaikira na somo yega bogo chakiwa bene gwe kiombe kia bana boda boda igukira abakonye kwega chire nibo amuna kwegendereri. Haya ngoja official now we launch the Kisii Municipality Boda Transport Cooperative Society and I give this certificate to the chairman. Kago sangana bana boda boda abo arati na ine kiabuna na gendere ko baga ko emeremere ngete sector ya boda boda asaba ko baba twereru na kubwatira na serikali ya county neli enene ile korento botwereru asomo chiobo songo. Nyinyi ndugu zangu wa boda boda lazima tukue pia na nidhamu. Kwa hivyo mimi nawaomba kilo sasa mkue mfano mzuri. Ndio nyinyi ni watu wazuri, kuna mambo kidogo mabaya lakini mazuri yamezidi yale mabaya. Kwa hivyo nyinyi ni watu wazuri. Asentu ndende arati na gikiribo kungatia aba MCA ve county ya Kisii barengete kokonyeka gwetera chikonda chechitenda chie county. Kakinga kiora abena nayo mwanafunzi. Oyo ogende klasi. Oyo somi. Oyo kirama tem. Oyo makeli. Omanya ko ile klasi kende nyine nyale kane. Ndete nsababa ishimiwa MCA. Maria oyo mono yo gaigo buyaku. Oyo ndenoyo Kigogi. Oyo ndenoyo Kimongerogoro. Ndagetemba tebiga. Tende ndeyonzi mwa kolire. It's conflict of interest. Naende tenda chinde mokoleti. Tinko bakana mesa. Gwetero murobeli gwe kiombe kya igorwa venerero abana boda boda ambanyare kwega chire nibo yoko basira. Aso murobeli ole rasegeti kia Gusii Stadium nigo mugavana Paul Simbarati anete buno murobeli buno boko beka abwatani ba boda boda amo nale ko bakonya ko bakinia sama kimabo na koleto botwerwa sobo gatagati Ensa ya Bosongo Municipality. Ko reporter ya Ndizi TV ko regeti kia Gusii Stadium erietariane Ndemo Steven.
Miyamono murikeito ndemo Stephenase oroboti ururikiranu tugotikana nayo nigo abaraibe kanisa imeye kaunti ya Kisii inse yeria buri ria Kisii County Pastors and Clergy Forum bakora wana Bishop Lawrence Omambia babere baweso kiana kwamireria kegima egetamukiro ya serikali ya kaunti ya Kisii yokugania ayechikanisa chibechi wakana ebango chingaki chemesangirikano nigo bateire buna okwono kogenda maminja nabo igo gotarwa maskani se kanisa murikeito Brighton Makori na mange ayabono naro babwate nekero banyarire bakwamereri engana eyo na kama wachungaji tumekuwa na shida kuikubali kwa sababu hii inaumiza kanisa, na kama kanisa la Kisii Kisii County, wanasiasa na serikali ya Kisii inategemea kanisa kwa kuombea na kutoa maelekezo. Boigo nigo bamochiri obuteneri bwe county ya Kisii anenekero bateruna nigo yarekane buna nigo bare mamincha na ndeti basigeti ekanisa ambao yamepitishwa na county ya Kisii ni kuonyesha kwamba kanisa la Kisii halitambuliki kamwe na serikali yetu ya Kisii. Ni kana kwamba serikali ya Kisii inaipinga kanisa la Yesu Kristo. Nasi kama kanisa la Yesu Kristo tunadai uhuru wetu wa kuabudu. Oigo bamendire buna ekanisa gotwara kesha tario gwakerio gikorende byombe mbere bigwakerio gibetakeire korigererwa. Na pia tunaomba kwamba kaunti yetu ya Kisii ikubali ya kwamba kuna tofauti ya kesha na makerere. Tunajua kwamba makerere ni mambo yanayohusika na mambo ya neema, kwa hivyo lakini kama kanisa la Kisii hatuweki makerere. Kuna vyombo vingi, wanasiasa wengi pamoja na sehemu za burudani ambazo wanaweka makerere usiku, lakini wao hawajauzizwa. Sisi tumeambiwa kwamba tutoe 5,000 kila wiki, lakini muda mwingi ya kwamba ukipiga pesa kwa mwaka ni zaidi ya 200,000 na kuna kampuni yoyote inalipa 200,000 kwa mwaka. We also condemn taxes on display of flags. We condemn the taxes on construction of sideboards. We condemn the taxation of street names. We condemn the taxation of banners. We condemn J, the tent pitching, K, about posters, and we condemn the taxation of signboards. This is actually an antichrist intent to fight the church. Ayanaro babwate ingie kogera bakwamereri ebiri eyo. This bill must not be allowed to see the light of the day because, 1, requiring churches to pay taxes could endanger the free expression of religion and violate the free exercise clause of the Kenyan Constitution. By taxing churches, the county government of Kisii could be empowered to penalize the church. If we default as a church on tax payment, reference the United States of America Supreme Court confirmed this potential in the McLeod versus Maryland of 1819 when it stated the power to tax involves the power to destroy. Kolengana barabo abakristo bali bakogenda se chikanisa nande batakiriko chikorusigwe bangeyo bali bakorusigwe bangeyo koritugirya chimatatu oikaritiko lyechuma. The church is already struggling to survive due to the current economic strains. It could further be endangered by a new tax burden because the citizens are taxed from Monday through worship day, and it is the same people in church that the county government wants to tax. Kolengana na Lawrence Omambia nigo baterina barabumba bwati bubebonde no mugavana bwe county ya Kisii na baterina bande. Sisi hatuko kinyume na gavana wetu ama deputy governor na serikali yetu, tunawapongeza, lakini kwa hili tuko kinyume kwamba hawafanyi vizuri, na hili ni kupinga Kristo, ni kupinga umoja wetu, na ni kuona kwamba kanisa halina maana, lakini nataka kusema kwamba kanisa lina maana kubwa tunapokuwa nalo. Bono nigo yatigaire asama goko yo mugavana bwe county ya Kisii Paulo Simbarati gusina chigonchorerie birengera byaye igoro yenganeye yogo chikorusi ebango ekanisa ase abatenere bechikanisa banyarire bakwamereri enganeyo goika bono ngoripoteri getaseni Candice TV eredariane Brighton Makori.
Miamano murikeito Brighton Makoria se oroboti ururu ikran tutkana nayo ni gotogosa asamangana yetsemi abwase ababwatani au betsemi eba beire bakubwatuke ibirengere byabo igoro yomuroberio bwa masomo competence based curriculum CBC anenekero muroberio 0844 ogochia akoera nigo ba gatia baorokia babeire bakugokera omuroberio CBC na otani go beire kogokonya abaorokiwo mono abwase nonya nabo abaibori babeire bagoteba buna nigo muroberio yoiga obeire egurube asebare nani go baya kwana ase skuru ya Mukebo Elimu Academy yotoka sebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii chinga kicho kobekerwa egutwa aborokiwa be klasi ya PP2 murikeito Josephat Amisi na ikirana sayo na gotwarganira roboti rwa senchira yobwagare asintu ndende nigo omoroberio omuya bw'egisemi CBC onyareko bagokonyora ogosirwa kurwa asaborokia imeye county ya Kisii asebatabiri nigo muroberio nyareko bokwenekia buna abana banyareko bakonyora amaigerio achietororo nabo igo wekonya gwesira ase umuroberio oyubwechisemi. But with CBC it's learner centered, a lot of practicals being engaged, so we are for it. It has its advantages and disadvantages, so we just work with it because it's a government policy and we have to work for it. And now competence-based curriculum. It's going to be an extensive curriculum, and we are hopeful and optimistic in everybody. They should be ready because CBC is here to stay with us. It's very expensive. It's not expensive. We are just ukona asomoyiga bukubekerwa chigutwa ase skuru ya Mukebo Elimu Academy yegotoka ime location ya Kirwa nigono nyana bogati ya baiboli batebire omuroberio yo onyarira koba bweligo lirinene nabo igo koirera abaiboli abange gotaikirania amagani ao ase boigo banyareko baba kubolia serikali nyareko bagekwena na amaigerio nogo semia gochia asa baiboli linde banyareko bakomanya omuroberio moya bwechisemi kakino mokongure chi project ichiro chinyinge abaibuli tokoboli kuchibesa ekera sekero nga leta besa gete tokorere project totebe gosene biasi bakoyeka gosena magena bagokaranga gosenya mekoguru kene yani ebintu ne binge biro igo tokwacha government yeitu enyare ko bakego to support eliegere omuroberio yoiga onyare ko bakoko baburungi asense me yo muroberio CPC igo tware ko boria serikali asengincho muroberio yo tarabe kuronge gocha ase tole toyo manyake gima na support elie serikali ekorwa elindo muroberio yo ikirane elinde to semigwe na kukwegerigwa elindo muroberio yo ikirane boronge nonyerabo omo director we skuru eyo ya Mukebo Elimu Academy Stephen Boruma nigo atebire oboremero gochiasa baiboli ngati ebitango ebyanyariko bigokora akongu chisemi kogendera nabo igokoboria serikali nyarako bekobwate sisukuru chabene elinde banyarako bagoikirania chisemi abaiboli bare poverty rate cyane abaiboli abanke mnabona abaiboli abane bade balance ya 5000 abaiboli 3000 asige chobole buruboro boke na keka tuja gutabere tolenga abana basombe eke turajore support kubwa abaiboli support kubwa serikali elide skulu yeito enyarako bayukira obosemya gochia ase abaiboli chinga kichi skuru chasiekirwe tabira abaibuli mulenda abana bainu buya nonye nitulenda abana baito buya ege ko garatisi sarong holiday kamuranje morora abana baite sawo bagutara nero nandi ngai bagutara baika abaibuli digo ko babolia abana erusa to baite digarange betijebere mulenda abana baido babyoka mairi babyoka chichiro babyoka kogenda kisabu chimbe babyoka chipigipigi babyoka zijasole kuripoteri kataseni kya Ndizi TV kuru skuru ya Mukebo Elimu Academy yegotoka ime location ya Kirwa constituency Nyaribari chache county ya Kisii eliterane Josephat Amisi Miamano murikecho Josephat Amisi ase oroboti ururu ikranune kirabo no chiskuru chigendrete gosiekwa nigo okuboria kugendrete kuruwa gochiasa baibori kwena kiabuna nko baikabare abana babange na kubarenda iro kubatanga kurwase obusaria bwe chingenjo au anene chinga kyechiga chomutumuko bwerusa entambe ayaniga kwanwa no mutineri bweskuru ya Orencho Junior Michael Ondabu eyo gotoka sebunge ya South Mugrango asata irebuna aboro kibwambo bente korendwa na boigo
nigo abaibori gosira aborokiwa ase okobakonya konyora chisemi chire chingia muriketo Mildred Momanyi norobotioro ekero chiskuru awe chigendete gusiekwa eliokurulibaga guchiase aborokiwa ba grade ya 5 na mo ekerasi ya 5 na 3 amone kerasi ya 12 gokora amatemwa eskuru ya Orange Junior Academy nigo ya nyara gokora umuyiga eliokubabekera chigutwa aborokiwa abo basuka guchia ase birengo au nigo Michael Ondabu uyore umuteneri w'eskuru eyo abakere abaiboli amona bali mbeskuru eyo mbuyamono ase emirime yabagokora ase boigo abaganeri bali bagochigokora amatemwa amayam. I know Orange has done all it takes for you to sit for the final exam. And I want to assure you that you are going to do a good job. You are going to pass. Tuna furaha kubwa kwamba tumekuwa na sherehe ya wanafunzi wetu wanaofuzu kwenda hatua mbalimbali ama grade tofauti. Leo watoto wa PP2 wana graduate. Next year watakuwa katika grade ya kwanza. Vile tuko na grade ya 6 ambao pia wana graduate kuingia na junior school mwaka ujao. Vile tunao darasa letu la mwisho wa ile system ya 844 ambao ni wa mwisho. Ekero baukwanira iguru y'omurobulyo OCBC nigo basabire serikali guchinyura chiskuru chechi private na guchisira ekiagera na chirochio abana balia bagosomera ororo na bakenya. Mfumo wa elimu ya umilisi ni mfumo mzuri. Wale ambao walikaa wakauleta ni mzuri. Kuna shida moja katika mfumo huu, unahitaji hela nyingi. Na unavyohitaji hela nyingi, hasa shule za kibinafsi zinakumbwa na matatizo ya kupata hela za kuendelea kuhakikisha kwamba mfumo huu unaenda na wakati wake, hasa katika ununuzi wa vifaa maalum ili kufanikisha mfumo huu. I want to appeal to the government of Kenya that what they are doing is good and they have really helped us in promoting and helping the Kenyan child. But again, we are keeping on playing every now and again. I don't know whether our prayers are going to be answered any sooner. We want to appeal to the government that if possible, in the future, they support the private institutions like these ones. Waigo nigo baireli baga elioko basaba abaibuli kubalinda abana babo ekero baguchia koberanka egeka egetambe. As parents, please, as we close the school today, take care of your pupils. Take care of your children, because we will have a very long holiday. So make sure you know where your child is and what he or she does. 2, to the learners, kindly, as you go out, I'm very much aware that Orancho has changed you, has added some value in you. Let everyone outside there see those values that has been added to you. Portray them, use them, especially in helping the needy people. Kuripotelia egetaseni kia Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi. Miyamano umuriketo Mildred Momanyi se oroboti oruro ikiranu kumurekera ali abereka okorekana isko yorogongo rwa Gusii nigo ekamati iyo tenderete chingwa na gatia serikali nensemi kwa mereria serikali ya Azimio la Umoja One Kenya ababire bagukora bene ko sangireria ebirengerero kurwa sebyombe au na kubwatoka amachibu gojiase ekamati bwenerete iyo korika oroboti ruo mwerio okwana sensemo ya Elementaita imeya Naivasha county ya Nakuru ase bachiete kwegokia gusigutimoka we kwegokia nigo abateneri be kamati yo Kimani Chungwa na boigo Kalonzo Musyoka babeire bakweneke mna nigo barachikoirana ase bikaro tariki 30 na mutinyo iga irigo chaka kubwatuka ebirengerero anene igoro yengana yoko kunga kubugima yo ye rokanete koba omuchando omonene imeyense ya Kenya.
We have also discussed and agreed on issues pertaining to the fidelity to political parties and multi-party democracy. And we have now tasked our technical teams to begin drafting the instruments or bills that will actualize the areas of convergence that we have agreed on. Kimani and I have signed letters of invitation to the people we consider important who are going to help us crack this matter of the high cost of living during the round-table discussions on Tuesday and Wednesday next week. Mwanchi umurigeri bano roboti ono arogotore tomoire bwa maye Ensa ya masenchera ere yowekiranu ayo munanda mange tomerane chikoraga chinse sato ere ngumanya senchera ere yowekiranu Petra Mukeira nerane kya chibichane ogi chia wekeire asense buyimanyerero twawatirana nere Joshua Auta ere teriane Everline Osero twara uburigereri uburobya.